Ирон адӕмӕн райдыдта сӕ кадджындӕр бӕрӕгбӕттӕй иу Лӕгты дзуармӕ кувӕн къуыри. Ацы зӕды ирон адӕм хонынц Хуыцаумӕ ӕмӕ Хуыцауӕй дыууӕрдӕм минӕвар. Лӕгты дзуармӕ кувӕн къуыри свӕййы адӕмы иугӕнӕн мадзал. Национ бӕрӕгбонмӕ алы хӕдзар, алы бинонтӕ дӕр рагацау сӕхи бацӕттӕ кӕнынц. Йӕ къух кӕмӕн куыд амоны, афтӕ кусарт акӕны. Ацы аз та ма республикӕйы хицауады уынаффӕмӕ гӕсгӕ бӕрӕгбоны райдиан официалон ӕгъдауӕй ссис улӕфӕн бон. Куыд сӕмбӕлдысты Ирыстоныл аудӕг дзуары боныл, уый зоны нӕ уацхӕссӕг Брытъиаты Феликс. Ирон адӕмы бӕрӕгбӕтты хсӕн Уастырджимӕ кувӕн къуыри нымад у стырдӕр ӕмӕ уарзондӕртӕй иуыл. Йӕ нысан удварнмӕ, зӕрдӕйы хорзӕх дӕ алыварс чи ис, уыдонӕн фӕхай кӕнын. Гастеллойы номыл уынджы цӕрджытӕ Уастырджимӕ кувӕн къуыри ӕххӕст кӕнынц фыдӕлты ӕгъдаумӕ гӕсгӕ. Ӕрбацыдыстӕм уарзон сыхбӕстӕмӕ, кувдзыстӕм, нӕхи фӕдзӕхсдзыстӕм, кувдзыстӕм нӕ Ирыстонӕн, нӕ адӕмӕн, цӕмӕй нӕ цард дӕр хуыздӕр уа, нӕ хабӕрттӕ, нӕ уавӕртӕ. Ууыл архайӕм ӕмӕ кӕрӕдзийыл цӕмӕй тынгдӕр сбӕттӕм. Нӕ алы бӕрӕгбон дӕр афтӕ сӕмбырд вӕййӕм. Ӕмӕ цӕмӕй нӕ бӕрӕгбон рӕсугъддӕр арвитӕм, кӕстӕрты дӕр ууыл ахуыр кӕнӕм. Кӕстӕртӕн хӕдзары кӕрты сарӕзтой ерыстӕ. Хистӕртӕ амындӕй сӕ тыхтӕ ӕвзӕрстой бӕндӕн ивазынӕй, фатыхсынӕй ӕмӕ тагъд згъорынӕй. Кӕрты хистӕр Зӕгъойты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ, бӕрӕгбон ӕнгом кӕны алы кары фӕлтӕрты, ерысты руаджы та сывӕллон фидардӕр кӕны. Нӕ рагфыдӕлтӕ уыдысты хӕстон адӕм, ӕмӕ хъуамӕ буарӕй дӕр тых уой ӕмӕ удӕй дӕр сыгъдӕг уой. Ӕмӕ уый нӕхицӕн загътам, мӕ йыл архайдзыстӕм, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ нӕ аланты хуызӕн куыд уой, уый тыххӕй. Ӕргом дзуар Уастырджийы бӕрӕгбон у ирон адӕмы хӕзна, ахӕссы иу абонӕй иннӕ абонмӕ. Бӕрӕгбоныл ӕмбӕлдысты сыгъдӕг хъуыдытимӕ. Ӕртӕ боны раздӕр-иу нӕ хордтой нӕ фӕтчиаг хойраг, сӕ буар-иу ссыгъдӕг кодтой. Цӕгат Ирыстоны йӕ бӕрӕг кӕнынц бирӕ адӕмыхӕттытӕ. Ӕргом дзуары номыл куывды уидӕгтӕ арф ацыдысты адӕмы историйы. Сызгъӕрин Уастырджиимӕ баст таурӕгътӕ бӕстон бынат ахсынц адӕмы дзыхӕй дзургӕ сфӕлдыстады дӕр. Бӕрӕгбон та баст у бӕркадимӕ. Ирон адӕм сӕ фӕззыгон тыллӕг бафснайынц, сӕ бӕркӕдтӕ бафснайынц ӕмӕ сӕйрагдӕр хӕсыл сӕхицӕн банымайынц ӕрхъуыды кӕнын нӕ кадджындӕр, нӕ рагондӕр дзуар Уастырджийы ном. Цӕгат Ирыстоны Уастырджийы номимӕ баст кувӕндӕттӕ хуымӕтӕджы уыйбӕрц не сты. Ацы бонты дзы уӕлдай бирӕ адӕм вӕййы. Скувынц, сӕвӕрынц сӕ мысайнаг ӕмӕ сӕхи ӕргом дзуарыл бафӕдзӕхсынц. Бӕрӕгбоны фынг та канд фыдызгъӕл ӕмӕ хойрагӕй нӕ фидауы, фӕлӕ ма кафт ӕмӕ зардӕй дӕр. Ахӕм зӕрдӕйы ахастӕй Ирыстон фидаудзӕн ӕнӕхъӕн къуыри. Брытъиаты Феликс, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.